Alors, ça n'a regardé sous bon roi là, c'est building là. Tu vois, pas trop longue distance avec toilette là. Voilà, on a travaillé à RHP là. L'autre toilette là déjà, on a fini de couvrir. Nous finissons avec lui-même. Finir là, c'est ça, nous allons le couvrir. Demain, si Dieu fait me passer, s'il va finir dimanche, si Dieu fait, monsieur dit, il m'a motivé pour que fini. Moi, je ne sais pas si c'est lundi ou bien mardi ou bien mercredi, je ne sais pas qui est la bonne possibilité à moi-même pour bloc là démarrer. Et puis pour monsieur là, depuis au fini là, il faut qu'il trace et là pour moi pour nous connaître ça n'a fait. Parce que par les jours, nous sommes obligés de travailler à RHP pour nous ça n'a pas fait. Bon Dieu avec vous, n'avons dit moi qui joue pour me faire bosser au tracé, espace là moi s'il vous plaît. Bon Dieu avec.